family. Julito and Elsa Prades, George S. Paeste and family. Misa petisyon dulot ni Percy Sobrevilla and family para sa kaumawan kangamin na Santos and Santas dulot ni Mrs. Nina Caporado para sa kaumawan ni Inang Katipanan ni Angustia, Inang Salvacion saka Santa Cruz, San Miguel and Inang Peña Francia, dulot ni Mr. and Mrs. Joseph Lanuzga and family. Para sa ngamin nakalag sa purgatorio, dulot ni Mrs. Carmen Haber and family. Misa petisyon, dulot ni Carmen Dina Haber. Marites and Maribel, Mr. and Mrs. Ruel Ibo and family. Para sa kaumawan ka mga santos y santas, dulot ni Mrs. Azucena Baal and family. Misa petisyon, dulot ni Janice Villablanca. In honor of the motherhood of Mary, dulot ka Orbita and Villaluz family. Misa kumon, dulot ni Maria Leonora Moslares, Mr. and Mrs. Frederick Berse, Vienna Galang and family, Arnel Garlando and family. Para sa mga minasunod na kalag, Arlene, dulot ni Mr. and Mrs. Alberto Lacerna and family. Dennis Manuel Jr. and Gregorio, dulot ni Marilyn Oria and family. Dominador y Crisanta, dulot ni Jaime Penetrante and family. Domingo, dulot ni Arnel Garlando and family. Eduardo, dulot ka San Juan family. Francisca, dulot ni Arlene Prades. Gregorio and Celestina Aproniano and Ramona. Pia E. Antonio, dulot ni Mr. and Mrs. Salvador Largosa. Jacinto Jr. E. Mercedita, dulot ni Marilyn Orea and family. Leoncia, dulot ni Eufemia Armilios. Lucia, dulot ni Marilyn Oria and family. Luisa, dulot ni Maricel Cedron and family. Mamerto, dulot ni Mrs. Gina Lopez and family. Misa Kumon, dulot ni Nena Margate and family. Caridad Bonita and family. Mrs. Azucena Baal and family. Jaime Penetrante and family. Marcelino, dulot ni Elena Bailon. Martin E. Maria, dulot ni Nixon Beloro. Natalia E. Victor, dulot ni Lolita Bicaldo. Oligario and Pilar, dulot ni Mirna Bailon. Quirino E. Edwin, dulot ni Mrs. Norma Federis. Rogelio Sr. E. Jelly, dulot ni Roger, Dandy and Miggy. Victoriano E. Maximino, dulot Cagastilo family. Pasasalamat, dulot ni Aida Kien, Amelita Tusok and family. Jeroville Villaluz. And para sa usad na birthday, pasasalamat, dulot ni Raquel Medea and family.
Siring man, idinudulot po ang misang ini para sa sarong pasasalamat, dulot ni Clarita Caporado and family.
kalagman niya sa pagtugmaan kamo, mauyanan niyo sa puso irit mo, kamkamot ninyo. Pagtugmaan ginapag ng Diyos, uyanan ng puso ng pangkalagman niya sa pagsamba. Umabot Diyos sa tuyang pagtunod, siya siyang mahon sa siyang misa. Pagtugmaan ginapag ng Diyos, tuyanan ng puso ng pangkalagman niya sa pagsamba. Umabot si Jesus, manhaliling gamos, siya ako asin at sambahon. Pagtugmaan ginaman ng Diyos, uyanan ng pangpuso ng pangkalagman niya sa pagsamba. Ng pangpuso ng pangkalagman niya sa pagsamba. Iba man yato sa satuyang mga pamibi ang gabos na kalag sa purgatorio. Siring man, pasalamat kita sa mahal na Diyos sa mga biyaya na inako niya to sa bilog na taon 2021 dawa ngani sabi ta kayan grabing challenges, at least nakasurvive kita through the grace of our Lord. Kaya maninigo man sana na kita magpasalamat. Asin mag-arang sa iya, nintabang nalugod, mapadanay niya to ang satuyang pagiging maimbod sa iyang kabutan, ano man ang mangyari sa satuya mo niya na 2022. Siring man, pamibi man niya to ang satuyang mga tugang, na mga nagkaka-experience na nin kahurasaan sa buhay, nalugod sinda maging makusog sa pagatubang sa mga manlain-lain na experience sa buhay. Gabos po kita, sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang naantang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen.
bakit ka naman? Ikaw na nagpapara ng mga kasalan kan binaban, mahirapi kami. Ikaw na nagpapara ng mga kasalan kan binaban, magbuwan sa mong pagkimahirap. Ikaw na nagtutukaw sa tukan naman, mahirapi kami. Kahit kasanaan, banal, kasanaan, kakurangan, ikasanaan, muro, kahalanggan. Yesu Kristo kaiba, kay Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos na sa mabungang pagkabirhen ni Santa Maria, nagwara sa katauhan nin mga premyo nin daing sagkod na kaligtasan, itugot mo na mimibi kami na mamatian mi na siya nangangadyi para sa mo, nahuli sa iya magkanigo kaming mag-ako kan sa iyang aki, burabod nin buhay. Siya na kaibang mong nabubuhay as sinagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po. Hinahagad niya to ang pagkaherak asin bendisyon ng Diyos, tanganing sumirang sa sato ang sa iyang lalawgon. Ang lalawgon ng Diyos, nahihiling niya to sa lalawgon ni Jesus na sa tuyang kagurangnan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. An kagurangnan nakiolay ki Moises asin nagsabi, ini an isabi mo ki Aaron asin sa iyang mga aki. Siring ka ini an pagbendisyon nindo sa mga Israelitas. Sabihon nindo sa inda, bendisyonan kamo asin ang punon nin kagurangnan. Ipasirang sa inda nin kagurangnan an sa iyang lalawgon, asin kahirakan niya kamo. Ipahiling sa indo an katuninongan. Siring ka ini, pag-aarangon ninda an sa kungaran para sa mga Israelitas, asin bibindisyonan ko sinda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Bendisyonan kita nin Diyos, hulita siya maherakon. Bendisyonan kita ng Diyos, hulita siya maheherakon. Kaherakan kita asin bendisyonan nin Diyos, sumirang sa sato an sa iyang lalawgon. An sa imong dalan, ikapamidbid sa kinakban, an sa imong kaligtasan sa gabos na banwaan. Bendisyonan kita ng Diyos, hulita siya maheherakon. Ipag-ugma nin mga banwaan, matanos an sa imong paghade sa katawohan, an mga banwaan sa imong inaataman. Bendisyonan kita ng Diyos, hulita siya maheherakon. O Diyos, pag-umawon ka nin mga banwaan, pag-umawon ka nin gabos na katawohan, bendisyonan kita nin Diyos, mag-arang sa iya ang bilog na kinakban. Bendisyonan kita ng Diyos, hulita siya maheherakon. Huli kay Kristo, itinausatuyan ng Diyos ang para sa satuyang kaligtasan. Si Santa Maria, nagkaigwang dakulang katungdan sa pagpamidbid kan pagkamuot kan Diyos bilang Ama. Siya ang inakan akin ng Diyos, na iyo ang minadara sa tuya sa Ama. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Pag-abot kan itinalaan na panahon, sinugo ni Diyos ang sa iyang aki, namundag sa sarong babae,
namundag nasakop kan tugon sa pagligtas, kan mga nasasakupan kan tugon. Tangani nakita akoon bilang mga aki. Antanda na kamo mga aki. Iyo na ipinadara ni Diyos ang Espiritu nin sa iyang aki sa satuyang mga puso. Ang Espiritu na nagsasabi, Aba, Ama, huli ka ini, ika naging aki. Bako kang uripon, asin huli ta ika aki, ika man magmamana. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Naghidali isinda asin nako as si Maria, si Jose asin an umboy na nahuhulid sa bahugan. Nahiling ninda an umboy asin inusip an mga isinabi sa inda dapit sa iya. Ang gabos na nakadangog nagngalas sa mga bagay na inusip kan mga pastor. Inigabos rinimpos ni Maria sa iyang puso. Pinaghurup-hurup. Ang mga pastor sa pagpuli nagrokyaw asin nagumaw sa Dios. Huli kan mga bagay na sa indang nahiling asin nadangog. Gabos siring nagayo sa ibinarita sa inda. Sa ikawalong aldaw para sa circumcision kan umboy, itinao sa iya ang ngaran na Jesus, ngaran na itinao sa iya kan anghel bago siya ipinangidam. Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Arog kan nasabi ko subago sa pagpuon, magpasalamat kita sa mahal na Diyos. Uli sa mga biyaya na sa tuyang inako o sa kusog na sa tuyang inako sa pag-atubang sa mga manlain-lain na sugot kanakaaging taon. In general, sabi nga ni kayan, kita, buhay kita, hasta ngunyan, kaya may pagkakataon kitang itinatao ang kagurangnan tangani na ipadagos ang satuyang misyon sa kinabana ini. Asin aramtaman ang satuyang misyon iyo na madarasiya sa satuyang mga tugang, maging inspirasyon kita para sa sainda. Asin sabi nga ni kayan sa ibang paagi magliwanag kita bilang mga tagadara kan ilaw sa tahaw kan kadikluman kan kinaban. Kaya pagpasalamat ang sa tuyang kamautan siring man na maghagad kita nin tabang sa mahal na Diyos. Ulita sabi nga ni kaini, bagong taon, bagong buhay, bagong eksperyensya, bagong challenges, etc. Kaya sa primerong aldaw kan taon, itinatao sa satuya si Maria bilang pangarugan. Inhulita aramtaman
na si Maria tunay mananggad nakikooperar sa kabutan kan kagurangnan tangani na mahimo ang kabutan na mailigtas an sangkatauhan. Kaya si Maria na sa tuyang tinataawaning ondra ngunya na enot na aldaw kan taon 2022, lugod maging inspirasyon niya to, maging modelo niya to, pangarugan niya to, sa ngaran kan pagsunod niya to sa kabutan kan mahal na Diyos. So tawan tanin tulong bagay tangani na sabi kani maging specific man kung ano ang sa tuyang aarogon ki Maria. So enot sa gabos si Maria naghuhurup-hurup sa tataramon kan anghel o naghurup-hurup sa tataramon kan anghel na sa iyang nadangog. Ini sabi kaya nagdispose sa iya tangani na tunay mananggad masabutan niya o tunay mananggad masunod niya ang kabutan kan kagurangnan. So siring man sa satuya gabos sa satuyang paglaog sa taon na ini madispose kita sa ngaran kan paghurup-hurup. Ano an ipinapasabot sa satuya kan satuyang nadadangog? Ano an ipinapasabot sa satuya kan satuyang nai-eksperyensyahan o kan satuyang mga eksperyensya sa pang-araol daw niya tong pagkabuhay. Pirming may purpose yan para sa satuya gabos. Kaya ang purpose na yan dapat mahiling niya to sa ngaran kan paghurup-hurup. Kaya day ko ta kita mawaranin oras sa ngaran kan sabi kayan paghurup-hurup sa mga bagay na nangyayari sa satuya gabos. Tangani na maging maugmaman ang bagay na yan, maging mamundo man ang bagay na yan, makatabang sa satuyang paglakaw sa kinabanay ni. Pangadua na pwede niya tong arugon ki Maria, si Maria handa siya na magtaokan sa iyang sadiri para sa iba. Handa siyang magluwas sa iyang sinasabing comfort zone. Imagine ta na lang kan mabaritaan niya naan sa iyang pinsa na si Isabel nangingidam uli tagurang na. Sabi kayan baliwala sa iya kung ano ang kasakitan, kung ano ang konsekwensya kan sa iyang magiging desisyon sa iyang pagbisita sa iyang pinsan. So siring man sa satuya gabos. Sa ngunyan na taon 2022, sulugod maging handa kita na magluwas sa satuyang sa diring mga sabi kayan comfort zones. Maging open kita sa mga posibilidad na kung sain madaran niya to bako lang an mga mahal niya to sa buhay o kaya itong mga namumutan niya to kundi so iba man na mga tugang niya to sa matakan kagurangnan. Nalugod makatabang kita sa sainda sa kung ano ang kaya niya tong maikatabang sa sainda. Nalugod mamati ninda na sinda talaga tunay na mga tugang niya to o tunay na kaibanan niya to sa ngaran kan paglakaw pasiring sa kabanalan. So di kita makontento na kita sana, di kita makontento na namumuhay kita na sabi kayan dang pakilabot sa iba. So diyan malaog ang gabos na mga sabi kayan na eksperyensyahan niya to kang 2021 na mga sabi kayan mga bakong gayong magayo na eksperyensya. Huli sa kamautan na mabuhay na sindasana, huli sa kamautan na mag-ugma na sindasana, huli sa kamautan na magkatiripo na sindasana. So lugod malabanan niya to ang araw kaya ng mga pangapudan kan kinaban ngunya na 2022 tangani na at least sabi kayan sa sinabi ko sa bagong taon, bagong buhay, at least may bagong mangyari sa satuya, no? Di kita mag-stick duman sa kung ano so nangyayari sa satuya na dawa aram na nga niya to na may medyo salang epekto sa satuyang sadiri o sa satuyang kapwa, lalo na sa satuyang pagtubod, sa pagsabuhay kan pagtubod, lugod ma-overcome niya to iyan. Arog ni Maria na handa siya na magdusay kan sadiri, tangani sa na madara niya
ang sayang sadiri para sa iba. Sulugod arog man kaya na sa tuyang motibasyon, hulita, diyan kita inaapudan bilang mga tagasunod ni Kristo. Pangatulo, na pwede niya itong arugon iyo, na tunay mananggad, sabi ta kayan, di kita matagal kung mayo kitang kusog. Kaya, naguhurup-hurup, handang magtaokan sa diri, handang magluwas sa tuyang sa diring mga kaugmahan sa buhay, kita man nagaarang pirmi sa mahal na Diyos. Nalugod ang sa tuyang mga ginigibo, ang sa tuyang mga intensyones, ang sa tuyang mga pangaturugan, lugod ini maginsusog sa iyang kabutan. Magpangadji kita. Huli ta sabi tangani kay ni ini ang sa tuyang kusog, tangani na tunay mananggad, ang sa tuyang pagkabuhay maginsusog sa kabutan kan mahal na Diyos. Damor kitang nakaka-eksperyensya kan mga challenges sa buhay, damor kitang magranisa sa iya. Huli ta ang mga bagay na iyan, igwanin purpose para sa satuya. Inaalaw iyan kan mahal na Diyos na may purpose para sa to. Kaya sa paagi kan pagpamibiin niya to, sa paagi kan pagranisa sa iya, lugod maintindihan niya to, masabutan niya to, ano baga talaga ang pangapunan sa sako sa paagi kan mga bagay na ini na nangyayari sa sako. Kaya paghurup-hurup sa mga nangyayari sa sato, sa tataramon kan mahal na Diyos, kahandaan na magtao kan sa tuyang sadiri para sa iba, asin ang sa tuyang disposisyon sa ngaran kan pakikipagrelasyon sa iya sa paagi kan danay na pagpamibi. Sulugod, ang tulong iyan, sabi kayan, paglapigutan niya to, kulita, day niya to aram, kung ano ang mangyayari sa to, ngunya na taon, asin nangangadji sa nakita, nalugod, sabi kayan, medyo maalwan, medyo relax na, medyo dikit na ang takot, etc. Alaga day man kita mag-isip, o kaya day kita mag-arang sa mahal na Diyos na puro na sa nakita kaugmahan, ngunya na 2022. Tapag puro na sa nakaugmahan ng satong namamatian, day na niya to iyan masasabi na tunay mananggad ang satong kaugmahan totoo. Taano, day nakita kayo tatao mamundo. Day ta naaram kung paano mang problema. So at least sana in general balance ang sa tuyang eksperyensya ngunya na 2022. So sa indo po gabos, ang mga bagay na ini, lugod, maging inspirasyon niya to, maging pangaturugan niya to na mangyari sa satong sadiri, tangani na sabi kayan, ang mga mai-experiensyahan niya to sa 2022, makatabang sa satuyang pangaraal daw na pagkabuhay, siringman, makatabang sa satuyang pagpapakabanal. Magparamibian po kita, hulita sabi nga niya to, kay puhantaan kusog na magdanay sa kabutan kan mahal na Diyos. Matindog na po. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangna na sa Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki dahil linalang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nila man huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kani katulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadian daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtauhin buhay. Nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay bakan Ama asin kan Aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga propetas. Asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan.
asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibi nin banwaan. Nagrurumdum kan pagtubod asin pagsarig ni Santa Maria, ipaabot sa Dios Ama ang satong mga pangangaipo sa pagpuon kan bagong taon. Ang satuyang simbag kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing sa pagsurog ni Santa Maria, asin huli kan sa indang tataramon, asin paarog, ang mga pamayo kan simbahan, maghigos sa pagparanikan banwaan nin Diyos ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang bagong taon, maging panahon nin danay na pag-uswag kan buhay na pagtubod. Naglalaad na paglaom, asin pagkamuot na nakakaabot sa mga taong naging parte kan satong buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nagagabatan sa buhay, daranin kasakitan, makakuaning katoninongan, asin kaginhawahan sa paghurop-hurop kan mga pagsakit ni Santa Maria. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang satong komunidad, magpadagos kan tataramon kan Diyos sa satong puso, asin magsimbag sa agyat kaini, sa espiritu kan kahuyoan nin buot ni Santa Maria. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing sa tabang kan pamibi ni Santa Maria, ang mga nagehelang, makamate nin ginhawa, asin ang mga gadan, makalaog sa kahadean kan Ama sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Langit no na Ama, pinili mo si Maria na maging inaakan sa imong aki. Tabangi kami hulikan sa iyang pamibi, na pahalagahan ang misteryo kan buhay, kagadanan asin pagkabuhay liwat ni Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po. Tindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na marahayon, na nagpuon asin nagtapos kan gabos na marahay,
warasan sa mong nag-uugma sa solemnidad kan banal na ina kan Dios, na siring na nagmumuraway kami sa kapinuunan kan sa imong grasya, magugmaman sa kapanuan kaini, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhanadaing kasagkuran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Asin sa rabay na mag-umaw, magrokyaw asin magharubay sa imo, sa solemnidad kan pagkaina ni Santa Maria, danay na Birhen. Ipinangidam niya ang bugtong mong aki, sa lindong kan Espiritu Santo. Siring man, danay ang kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkuran, si Heso Kristo sa mong kagurangnan. Uli sa iya naguumaw ang mga angheles, kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan, asin ang mga palada na serapines, sa rabay na nagsisilibrar sa kaugmahan. Nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, ang samong mga tingog, sa kaugmahanin mga magkairiba na nagsasabi. Tiklod po. Kagurangnan ikananggad banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa agkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini, asin tinausa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, kaini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin gararay pagpasalamat sa imo, tinausa sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadana sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco asin kan sa mong Obispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Dios, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, magumaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong Seso Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, agawa kami sa kabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasaalan, asin maligtas sa kabus na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na Seso Kristo.
siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesus Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo. Ari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamunin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon ay kamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo,
Mamibi kita. Kagurangnan, maugma kaming nag-ako nin mga langit na sakramento, warasan namimibi kami na ini makatabang lugod sa buhay na daing kasagkuran para sa mong nagmumuraway sa pagpahayag ki Santa Maria, danay na Birhen. Ina akan sa imong aki, asin ina akan simbahan. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exulis Filipe, ad te suspiramus, lementes supplentes, vinat lacrimanum vale. Ea eco, advocata nostra, ilus tuus, misericordias oculos, ad nos converte. Et Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corposit animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, Davut cuius commemoratione litamur, ius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukoan sa indong mga payo, asin maghagad ng bendisyon sa mahal na Diyos. Lambang marahay na balaog gikan sa Ama, ninliwanag, iwaras niya sa Indo an sa iyang biyaya asin bendisyon, asin ilikay kamo sa gabos na pag-alaman, sa gabos na aldaw kan taon na ini. Amen. Iwaras niya sa Indo ang masarig na pagtubod, maimbod na paglaom, asin pagkamuot na magdadanay sa agkud paman. Amen. Pakarayo niya ang sa indong mga aldaw, himateon ang sa indong mga pamibi, asin tabangan niya kamong makaabot sa buhay, asin kaugmahan na daing kasagkuran. Amen. Asin bendisyonan manlugod kamo kan Diyos na makakamhan, kanama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy New Year po sa Indo Gabos. Happy New Year. Thank you very much po. Tayo ay magsiawit ng magagandang piling dahil sa Diyos ay pag-ibig nang si Kristo'y isilang may tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay nang lumigaya ang ating bayan.
tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan.